nggak ada ngerti-ngertinya, wo. Orang gangguin apa enggak lu nggak ada ngerti-ngertinya. Love is blind. Kenapa? Nih, laut suka ada ombak ya? Ya karena angin. Hah? Kena angin. Dikerokin? Bukan. Angin, ketiup airnya ketiup angin. Emangnya laut air ketiup angin gimana? Ijo, beda iya. Ijo tuh kesukaannya Nyi Blorong loh. Nah. Nih hati-hati nih. Ini bukan ijo ini bukan ijo. Untung gue remah. Ini bukan ijo. Merah. Hah? Merah. Merah. Untung gue merah. Bukan buka deh. Daripada lu dikawinin sama Nyi Blorong mendingan lu buka. Enggak ada, gua enggak mau gua. Iya. Gua daripada Nih, buka nih. Ini ungu. Hah? Ungu. Ijo. Lah emang ini ijo? Buka. Ijo tuh. Ini mah. Begini, kita gimana kalau rame-rame kita gerebek rumahnya Nyi Blorong? Benar. Ini kesian kalau sampai ke sono ini kesian. Kita harus kasih tahu. Mimin sampai diputusin sama dia gara-gara Nyi Blorong. Terus dia pacarnya Mimin tuh. Wah, kalau begitu kita nggak bisa tinggal diam. Kita harus jangan berangkat. Iya dong. Wah. Kita berangkat, jangan berangkat. Kita berangkat. Anak atut. Anak atut. Enggak, anak nggak latah, anak cuma acting aja. Pak Kades. Min. Aku sudah datang kemari anak muda. Aku membawa sesuatu untuk membebaskan pacarku si Sujarwo. Kalau ngomong anak muda kesini, ngapa kesini? Lu kalau bawa bawang putih jangan bawa biang-biangnya. Gak bawa biang, bukan biang, lu perhatiin dong yang jelas. Pak Kades, ayo kita berangkat buat ngebebasin pacar aku si Jarwo. Kalau mau berangkat, yang tahu alamatnya bukan kita. Siapa? Mau sini mau. Lu yang tahu alamatnya di sini, mau. Ya udah kita. Hah? Sana sini dulu. Aku mau nanya sama kamu. Iya boleh. Nih. Pak. Pak Kades. Nih, saya udah bawa peluru buat membasmi si Nyi Blorong itu, Pak Kades. Ini. Ya nih, saya udah bawa bawang putih sama ini stempel buat ini kayak pampir begitu. Oh. Hei, ente pernah baca sejarahnya enggak? Ini bukan masalah pampir. Tapi ini Nyi Blorong, masa tulisannya tulisan ginian? Ya biar pampir aja diem diginiin bagaimana Nyi Blorong? Itu mah emang nggak percaya? Ini tulisannya lu tahu kan? Dari apaan ini? Ini dari restoran seafood tuh. Emang lu nggak percaya? Restoran seafood. Lu nggak percaya? Nih, coba nih. Tuh. Nih, maaf. Aduh, orang tua gua tempel-tempelin beginian. Tuh. Coba. Ayo Pak Kades. Ayo. Apa tempel ini, Pak? Apa itu? Apa ini? Yuk. Dulu. Lu kira gua Ariel Noah apa? Cupi. Awa. Awa. Aku udah nungguin ini di luar, kamu lagi ngapain sih? Awa. Salep keluar. Ayo dong, aku udah nunggu kamu nih. Aku gak tahan lagi. Soalnya kalau lihat kamu tuh terasa hatiku kelepok-kelepok. Ih, awas sabar dong. Gimana mau sabar? Udah. Oh nggak tahan. Sono. Hah? Laut? Mau apa? Nyari kerang hijau. Ngapain nyari kerang hijau? Wah, kolesterol gua naik lagi. Naik kemana? Kerok datang. Nyari kerang, masa nyari kerang hijau di sini? Lu akhir gua dua aja mana jangan-jangan gua lu. Ya, emosian. Lu tuh gak ngerti perasaan temen lu sendiri. Dia mau berbuat apa, mau ngapain. Lu acuh-acuh aja sama gua. Lu mau ngapain? Baju lu aja kayak daun pisang masih muda. Lu mau ngapain? Bawa kembang di pinggir laut. Tuh. Ngapain? Mau pacaran sama ikan paus. Mau ngapain? Udah sadar no, apusan madrasah kemana? Katanya lu yang ngumpetin. Sok. Ya, katanya lu yang ngumpetin. Oh, makanya. Kan. Gua itu kan mau ngerayain ulang tahun sama cewek gua si Cupi. Ya, udah dibilangin dia jadi-jadian. Jadi-jadian lu jangan suka hoax-hoax gitu lu. Siapa yang ngerawat? Ya lu jangan gangguin gue deh. Gua bahagia gua sendiri. Kalau gua gangguin gua gini-gini nih. Ini si Jarwo kagak ada ngerti-ngertinya. Lu gak ada ngerti-ngertinya, wo. Orang gangguin apa enggak lu gak ada ngerti-ngertinya. Love is blind. Kenapa? Nih, laut suka ada ombak ya? Ya karena angin. Hah? Kena angin. Dikerokin? Bukan. Angin, ketiup airnya ketiup angin. Emangnya laut air ketiup angin gimana lah? Karena ada angin jadi ada ombak. Gara-gara ombak. Kalau air aja ke bawah, kok kita nggak ke bawah? Ya lo kan nggak di laut. Kalau memang itu anginnya, nggak kan kita umpamanya ada di pantai. Pantai ini pakai I nggak pakai T. Dari pantai. Iya. Emang yuk pantai pakai I. Iya. Kalau pakai T burik. Pantai mana ada yang burik? Pantai itu kotor. Kayak temen gue untuk menjaga kebersihan pantai, dia akhirnya kerjanya jaga pantai. Jadi di pantai dia gini-gini aja nih. Nggak gitu, nggak gitu. Ah susah lo, capek gue ngomong sama lo. Ngomong lah, orang jaga, masa orang jaga pantai gini? Wo, masa gini jaga pantai? Jaga pantai. Lu aja yang jaga sendiri. Eh, lo nggak usah diatur ya. Gue tabuk kumis lu pindah ke bawah. Lo mau kumis lo yang di atas keriting? Wow. Bisa aja. Ah, lo kadang, ya kadang lo nggak paham. Wo, lo tuh bakal jadi tumbal. Ame Nyi Blorong, lo tahu nggak? Biar sadar lo. Biarin urusan gua. Mau jadi tumbal, tumbil, kayak yang penting gua mendapatkan cintanya Cupi, tahu nggak lo? Eh, udah gelap nih. Ayo kita pulang. Enggak, lu pulang aja duluan. Gua di sini. Oke, lu jangan marah kalau gua pulang duluan ya. Ini masih enak nih jam segini nih. Gak apa-apa, gua lagi nungguin Cupi. Kalau lewat sampai malam, truk udah bisa masuk tol dalam kota. Lo mau pulang ke Sentul itu. Cupi. Cupi. Awas, jangan gitu dong. Wah, kayak ada yang dorong. Hah? Kayak ada yang dorong. Lubangnya makin sempit aja. Kan copot. Hah? Dari mana buat tempe goreng? Ini bukan tempe goreng.